Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. M be baadiŋolu bee kontonna, i be daa wo dandiŋ. Ɲiŋ mu video sutuŋo ti meŋ ye a loŋ ko n lafita ŋa baadiŋolu ŋa kacaa kuwo la meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, wo le ɲiŋ sunkaroo la tili 6 ti, sunkaroo kuwo la. Tili 6 suŋo de, komi m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, kanu kuwo le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye moolu susundi a la ka a je ko niŋ moo wo moo ye sunkaroo suŋ, wo koolaa a ye tili 6 burandi a nooma minkaroo kono. A minta ko a ye saŋo bee le suŋ. Woto ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kuu kende baa le mu, chance le mu meŋ ye a loŋ ko a si ke noo a te sayinkaŋ na moo doolu ye. Wo le mu seruŋ doolu ye a suŋ ne ɲinaŋ, wolu maŋ tara baluuriŋ. Woto niŋ Ala ye ntelu bee balundi, ali ŋa a kataa, ŋa a suŋ, a to, sooneeyaa to yaa suŋo maŋ diyaa, bari wakiiloo le mu, moolu si a suŋ noo fanaŋ. Yoo, meŋ be dendaŋ suŋo ɲaa la, a suŋo moo si a suŋ noo le, i ye a naki ɲoo la, i si a suŋ ne, i ye a naki ɲoo la, i si a suŋ ne, i ye a bo ɲoo bala, a si sutiyaa noo sunkari saloo la le, walla a ye taa fo karoo bandulaa. Bari meŋ kummaayaata wo le tili 30 ɲiŋ, i maŋ ɲaŋ na soŋ na wo ye baŋ, niŋ i ye a kumaasee, i kana a baŋ. Aduŋ niŋ moo wo moo fanaŋ i wakiilita fo i ka a ke, i ye wakiili i ye a ke. Bari ka a sawundiŋ sawundiŋ ko Kamarakundankoolu niŋ Barokundankoolu ka meŋ ke, bii le m be a kumaasee la, niŋ saama daa saamoo naata, haa, m batu ŋa ɲiŋ maa, bii le m be a kumaasee la. Niŋ i ye wo ke, i buka tariyaa maa noo. Woto m be baadiŋolu bee susundi la, ali ŋa a kata baake, saayiŋ faŋo tiloolu ka tariyaa le. Tili 6 ɲiŋ moolu ye a suŋ. Moo wo moo a sooneyaata ite bulu ɲaameŋ, doolu bi jee niŋ wolu dalita domoroo la, a ka koleyaa i bulu le. Woto niŋ wolu ye a kumaasee juuna, wo le fisiyaata. Doolu bi jee, wolu hani a ye a tara a janfata, a buka i batandi noo, doolu si a bendi noo aramisoolu niŋ teneŋolu fee, a bee si ke noo le. Komi a sooneyaata ite maariyo bulu ɲaameŋ, bari i ye a kata janniŋ i be a fo la, m be a bula la May kono, janniŋ i be a fo la May on the 8. Janniŋ i be a fo la May karoo meŋ bi naa loo la a tili 8. Wo ye a kata, i maariyo ye a kata, i ye i la tili 6 ɲiŋ taa, i ye a baŋ. Wo waatoo le mu karoo faa ɲiŋ waatoo ti. Woto m be daŋ na jaŋ ne, m be duwaa la fo mennu ye a kumaasee, Ala meŋ ye a baŋ kayiroo kono, mennu maŋ a kumaasee, Ala maŋ a sooneyaa la i fanaŋ bulu, mennu hammoo naa mu, Ala maŋ a sooneyaa la i bulu. M be a fo la moolu bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.